Mo panse pou nou tou, se enn gran zour. E pou mwa, se avek boukou de plezir, de zwa ki mo'nn tenir a pran le premie trin, le premie metro isi plito, le zour ki nou lans ofisielman le kote komersial. Se enn gran etap dan listwar nou pei, apre plis ki 60 an, kot le metro pe vinn operasionel o pwin de vi komersial. E toultan mo ti dir ki mo pou vinn dan sa premie zour la pou mo fer enn vwayaz. Me mo doubleman ere ki se mo pe fer li pou montre kanmem ki se enn avanse, enn progre enorm dan le pei. E osi, nou swete, nou, ki sa premie etap la, tout lapopilasion kapav servi li e ki se nek enn premie pa ver lamodernite de nou sistem di transpor. Mo bizin dir osi ki li inportan ki nou rann omaz a tout un chacun ki'nn ed pou ki nou reysi ariv kot nou arive zordi. Tou bann ofisie di diferan minister ki'nn travay lor le proze, tou bann travayer morisien e etranze ki'nn fer de sort ki nou gagn sa bizou la zordi. E seki mo bien kontan, se ki nou reysi respekte le time frame. E mo dir osi enn mo spesial a tou bann abitan de larezion de Rose-Hill ziska Port-Louis, ki sertennman inn ena bann inkonvenians pandan ladire de sa bann travo la. Mo dir bann la osi mersi pou zot pasians, zot konpreansion. E mo sir mwa ki bann ti azisteman ki ti ena pou fer, pou fer. E finalman, le pei pou sorti grandi, modernize. E le swe ki mo fer, se ki lapopilasion servi sa nouvo mwayin de transpor la o maximum, tout an respektan natirelman tou bann norm de sekirite. E sirtou, nou gard sa bizou la kouma enn vre bizou pou zenerasion prezan e bann zenerasion fitir.